Ini adalah KDF1, mesin produksi filter rokok yang dirancang untuk produksi efisien filter 120 mm dengan presisi dan konsisten. Untuk memberikan performa yang stabil, mesin ini dilengkapi dengan sistem kontrol PLC yang canggih dari Siemens atau Beckhoff yang memastikan pengoperasiannya berjalan dengan lancar. Mesin ini juga menggunakan sistem lens servo untuk kontrol yang stabil, pergerakan yang halus, serta keandalan operasional di jangka panjang. Untuk produksi yang membutuhkan stabilitas dan performa yang konsisten, KDF1 adalah solusi yang tepat. Hubungi kami sekarang untuk spesifikasi lebih lanjut, harga, dan dukungan solusi.